Durante ku minister i ku direktor di web Utilities tabata na reunion na Europa, tabata tin un impasse ku tabata sosodiendo over di prijs ku awa di koriente. Direktor di Elmar a sali for bisa ku e no por baha ningun prijs tanten ku web no baha. Durante ku minister tabata den reunion ku direktor di web na Europa, a toka tema aki ku direktor di web? Loke mi por bisa riba esaki, ami ku mi kolega, Minister Geoffrey Wever, nos a traha en konhunto riba esfuersonan, e komo Minister di Ekonomia ku su tim, ami komo Minister di Energia ku nos tim, mi tim ta liderisá dor señor Royo komo Direktor di Utilities i e ta koordiná huntu ku Elmar ku web e esfuersonan atraves di e kanalnan korporativo pa nos hasi esfuerso pa nos por yega na un proposishon pa redusí koriente i awa. Nos meta ta komo gobièrnu di Aruba ku awa i koriente mester wòrdu redusí pa nos pueblo. I tin un bon kordinashon entre mi kolega Minister Geoffrey Wever i mi persona pa nos yega na e determinashon final kon hopi e koriente mester wòrdu baha. Un di e sugerensianan ku ami ta tin, laga nos kuminsá konsentrá awor aki riba koriente pasobra e resibo ku mas duru ta dal nos pueblo ta e resibo di koriente, ta e resibo mas alto. Esei no ta kita ku resibo di awa tambe mester wòrdu baha, pero laga nos kuminsá einanan. I einanan nos tim huntu ku e tim di di Minister Wever ta trahando den bon sinkronisashon ku otro. I miéntras ku mi ta afó no solamente mi ta tin kontakto ku ku e timnan ku ta ku ta loke ta trata respektivo ami ku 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 Ton Royer, Anthony Ruskin, Alfredo Koolman, pero tambe hunto ku mi kolega Minister Wever ami kuné a papia vários biaha pa sinkronisá esfuerso. Pa nos logra baha preis di awa i koriente e ta e ta tuma determinashon ku gran responsabilidat i esei ta loke nos ta purba yega na dje pasobra na final di dia nos kier pa nos pueblo su kartera sinti e alivio. M'a tende un par di komentario, Leo, komo si fuera ku ku loke nos ta trahando riba dje lo no ta sufisiente. Loke mi por bisa bo, mi no por mi no por adelantá nada, ku nos ta perhando i nos lo perkurá pa e redukshon pa kuminsá di koriente lo ta un redukshon supstansial. Keda pendiente pa e próksimo dianan, próksimo siman, pa un dado momento un anunsio wòrdu hasí. E último, pa mi sa, análisisnan ta wòrdu hasí pa asina e desishon ei tuma. Pero e lo no ta un e lo no ta un redukshon djis pa redusí, no, manera mi a tende un par di komentario, no. Nos ta trahando pa e ta un redukshon supstansial ku lo aliviá e kartera di tur famia aki na Aruba. Esei ke men ku minister a papia ku e direktor di web durante di reunion na No, Aruba. klaro, nan nan ta parti di mi delegashon, no solamente esei, direktor di web, direktor di Elmar, direktor di Utilities, nan ta parti di mi team, komo de ke men, i nan ta parti di nos ministerio, ke men, i ami ta kere ku ku den bon kordinashon, den bon koperashon, no solamente internamente den mi propio ministerio, pero tambe ku mi koleganan, mi koleganan ku mi, nos ta logra kosnan grandi. I mi ta kere ku nos pueblo lo keda sorprendí pa esnan ku por ta ta sképtiko ku kisas ku e redukshon lo no ta supstansial, mi por antisipá bo ku lo bai bira un redukshon supstansial. Papiando di e redukshon, na nos redakshon a yega ku nos ta papiando di 3%. Kiko tin di bèrdat esaki, minister? Loke mi por bisa bo delantá ku e notisia ei no ta korekto, pero warda, warda riba e anunsio definitivo ku ta bai bin, e lo ta un redukshon supstansial. Pero e informashon ei no ta korekto.